Pasensya ka na kon diri pa ak sapat para ha imo. Dara kasuga la ak hin. Sabi mo nun, kung hanggang saan lang yung kayang ibigay ng panahon, di ba? Kadi ba, ubos nga karuyag sinusunod ko. Ano pa man it im karuyag nga pagmamahal? So lahat na 'tong ginawa mo, ginawa mo yun para pilitin akong piliin ka? Uy, wara ak siring ha imo, wara pagpinamirit nga imo ak pilion. Ikaw la an kusa nga pinili ha ak. Ano? Asya ra man it im sumat ngadto it im kasangkayan nga nagpinirit ak nga imo ak pilion. Kaayaw nim. Ano? Artistahon ka? Kung mahal mo ako, bakit pinapapili mo ako? Diri ta ika pinapipili. Bahala ka kon ngain ka. Pasingadto it im karuyag. Kon diin ka masaya, diri ak maghahawid. Ethan. Kalamahit. Ano, hubog ka? Diri mo ak hi Ethan. Ngayon ko lang pipiliin yung sarili ko. Kailangan ko subukan. I just want you to give me the chance. Babalik din naman ako eh. Kabisa ka na ngani di bumalik. Wara kula. Kadi ak maghahawid. Pasingadto it im karuyag kadtuan. Ka, di ak maghihinawid-hawid. Asya man talaga kamhit. Kakakita niyo hin mama, turutuhay pa ha amon. Largo, nagpapakaras ngadto. Wara na pakialam hit iya babayaan. Di la man kay manhihinayang. Bisa kay di na bumalik sa katuig, wara kula. Magtuturoy da man hin mamahusay pa ha im. Pakarag la hit ak kagwapo nga maghihinabol-habol ak ha im. Ayaw nim.